Мандах семинарланы Семен Кадышевтың адының культура кыны шылза ертіше. Өн пенгін республикадағы олғанларыны посхолының немені шойары көнікті шылын ұлысқа қосы білістер пазашыптыр берері. Темалары оларның полғанын сайпасқа. Пүлгандық семинар практикум хойтығының немені шойарына шардылған. Мастер-классты берген Ағбандағы чистый истоқты клуб аралышызы Ирина Мишарова. Аның тоқстарын көрзік. Уга шахсе вот пюск синде тимнельческан тух странам. А нагара ол псага зенчепс ол врай пстан руководитель ге четыре поздан узун четыре пир узун хайды пюск синде идрагирах ол тимнергирах хойнан тугнан. Анын шептер нист баларга паза тох чтхан ондайларн көр баларга чексе республикадан килганар. Ол школада технология уроктарына паршықын үгірекшілдер, базы культура тұрларындағы, босхолынан немену чайырға көніқті шеткен құрроктар ұстағжылары. Мен балырдың айғасшым базы культурасында ом көк бүлші. Анта түшт клуб, ол клубтар же балырдың айғас, болу күзлердің айғас, еде үгірекшім оларды айғас шепс. Бұғамғы татыр немелерін бірай кейбірге кершепс уже. Ям мне путь пельвин жатқап сам келдім ол немеге. Сағам 30-ты босхолының аймақ немелері итіпаларығы шарир. Олық болызық пеші мұнда интернет. Че аның прайзылы тұзылын полбин жа. Аныңар үгіретшілерге мұндағы шынығылыр уға тұзылық болшалар. Бұл күн семинарға келген үгіретшілер күйдек мастер-класс берген филология наукаларының кандидаты Раиса Абдина. Ол посхолының шайып шытқы неманы оларды, хакас орнаменттерін орта тұзылынлардан аршы оқтан.